дийча до. Хьалаел, хьалаел. Хьан йоӀана захло хьан йо дийча до. Пидораска. Дой элча, мел Пошла нахуй! Ма дайла. Ва Малик, кӀеда Ӏуьрг дойуш хьо ма ю, хӀинца тоьхна телефон тоьхна, со хьой принять е эларг хьо ма ю, Малик. Хьайн кӀеда Ӏуьрг ахьа ма дайалахьний, дой аьлча мел болуш. Хьайн кӀеда Ӏуьрг ахьа ма дайа. Суна тоьхна телефон тоьхна. Хьой принять е эларг хьо ма ю, Малик, Аллах Дела вар юкъ. Суна ург ала гӀертачохь уркам, хьол йоккха ург яа ма яц. Сан йоӀана ца дуьйцуш, и цӀено толлу таг хьайна вита, Малик? Хьайн йоӀана вита? Ург хьо ма яр йолу. Хьо е Дала хӀаллак, Малик. Ва Дала, ас Аллахо, Дала хӀаллак йойла хьо, Малик. Дела е хьо Дала хӀаллак. Суна урка баха ахь кхин а цӀе. Хьо юкъа и ург. Хьо йоккха ург ма яц. Хьо йоккха ург яа ма яц. Со ург ю баха, Малико. Вы представляете? А шел йоккха ург яа ма яц и? Маликел йоккха ург хӀокху Францехь ма яц. Сан йоӀана ца дуьйцуш и захло хьайна дийца, и захло, Малик, хьайн йоӀана Сумаяна дийца. Так что не пизди, Малика, не пизди, ург хьо ю, хьол йоккха ург я яц.